Reira kei ngā maunga tipua o te motu, kei ngā awa whakatere taniwha hūri noa, nau mai ki te karere e whakapāho matawā atu nei ki a koutou i te marae o Tūrangawaewae i te rā i mua atu i te tīmatanga o Koroneihana tuatahi o Kuini Ngā Wai Hono i te pō. E kite ana koutou e whakatikatika ana te iwi mō te pōhiri tuatahi arā ki ngā kaimahi me ngā wātene Māori ka tīmata ā kō ake nei. Engari neke atu i te 3,000 tāngata ka tae mai ki konei mō te rā tuatahi o te Koroneihana āpōpō. I te huri haere a Pōtaka Maipi i te marae nei i te rā nei, ko ia e mātakitaki ana i ngā mahi whakariterite, ā, i tae atu hoki a ia ki te haratau a te kapa haka o Tainui, neke atu i te 200 tāngata te nui. Ko te whakatikatika whakamutunga o te hau kāinga i te marae o Tūrangawaewae i mua i te whakaeke o te tini, o te mano, o te motu, o te ao ki runga i tēnei marae hei te ata o āpōpō. Ko ngā ringaringa me ngā waewae, ko Wini Paekau tērā, ko Tumate Mahuta, otirā ki a Don Turner, 25 tau a ia e whakatikatika ana i ngā tūru, 2000 ki tēnei taha, e 500 ki tērā taha. Ināpō i tae atu au ki te parakitihi whakamutunga o te whare haka o Tainui. Tino hirahira tēnei Koroneihana, nā te mea koinei te Koroneihana tuatahi o tō tātou Ariki nui. Nō reira, āe, e tino hīkaka ana ahau ki te tū ki mua i a ia. Te Whare Haka o Tainui e ngunguru nei. Ko tēnei pea te wā tuatahi kua tino kite i te maha o te rangatahi e piri mai ki tēnei o ngā kaupapa. I te nuinga o te wā ko ngā kapa pakeke, ā, hoi anō koia tonu tēnā, Ā, e rere ana te kōrero, koia tonu te kuini o te rangatahi, engari me kī, ā, koia tonu tō tātou ariki, ā, ko mātou i konei, ngā ringaringa me ngā waewae, ā, me kī ngā huruhuru o tēnei manu taupua e rere pai ai ki te motu, ki te ao. Ko te ao kei te kaikā ki te kānohi hōmiromiro, ki te arikinui hou. Kei te kite rātou i tētehi hunga e ngākaunui ana ki a rātou, e tō mai ana i ngā whatumanawa o tērā rangatahi, o tēnā rangatahi hoi anō rā, ā, koirā pea tētehi o ngā whakatinanatanga o tēnei kōrero, ko te hunga rangatahi, ngā rangatira mō āpōpō. Āpōpō ka tīmata te Koroneihana tuatahi me te whakaeke i ngā kawe mate o Tainui. Tēnā, e kawe tonu ana mātou i ngā manako nui, ngā hiahia nui o tātou nei tūpuna nō roto mai o Hauraki, nō nua, mua noa atu i tērā whakaaro. Ko tā mātou he pupuru tonu atu i ērā whakaaro nui ki te.